aprova projetu dekretu-lei kona-ba aprovizionamentu ba prestasaun servisu sira vijilánsia no seguransa infraestrutura ne'ebé krítiku. Liuhusi reuniaun ordinária Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira, loron 12 fulan Abríl, tinan 2023. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Mano Leite Magalhães esplika, objetivu husi projetu dekretu-lei ne'e atu estabelese rejime jurídiku aprovizionamentu hodi selebra kontratu servisu sira vijilánsia no seguransa ba infraestrutura sira ne'ebé krítiku Estadu no administrasaun estatál. Tuirmai ohin Ministru Obras Públikas mós aprezenta, ohin proposta ida ohin ne'e, ida kona-ba pagamentu estraordináriu ba eis-traballadór sira sosiedade komersiál, Lorosa'e Seguransa LDA ne'e aprezenta husi Obras Públikas. Tuirmai husi Obras Públikas nafatin, mós aprezenta aprovizionamentu ba prestasaun servisu sira, vijilánsia no ba seguransa infraestrutura sira ne'ebé mak krítiku. Ne'e proposta dekretu-lei, i proposta dekretu-lei ida-ne'e ne'e, ita elabora para que bele fó biban ba iha, liuliu ba iha eis-kombatente sira ne'ebé mak durante ne'e desde tinan hirak nia laran, tinan barak ona, harii tiha ona empreza sira, atu bele tau matan ba iha seguransa instalasoens sira-ne'e, instalasoens krítikas sira-ne'e. Enkuantu selebrasaun kontratu servisu vijilánsia no seguransa tenke tuir rekursu ba ajusta direitu no sai kritériu preferensiál ba kontratasaun servisu nian ne'ebé empreza sira iha Timor-Leste iha sede rasik. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.